Jauh dari penghulu, biarlah padang sedang dirantau, adai nan indah patinggalan. Nenek mama kami nan gadang basa batuah sulung bendang dalam nagari. Kapai tampe patanyo kapulang tampe babarito. Ibarat kayu gadang di tanah koto, ureknyo tampe paselo, patangnya tampe pasangga. Tampe patadoh kau janan tampe balindong kapanasan. Sarato bundo kandong limpape rumah nan gadang. Bagai awal pamulai kato sarato undiang pandahuluan. Sampah tak unjuk keundangan salam tak tunggang kanan banyak. Sarato salam keislaman kaganti bajawe tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Ketua Umum Ikatan Keluarga Minang Provinsi Bengkulu, dalam hal ini diwakili oleh Ketua Harian Bapak Alboy Novembra Bagindo Sultan SIKOM NH. Yang kami hormati Nenek Mama, penasehat, pembina Ikatan Keluarga Minang Provinsi Bengkulu yang tidak kami sebutkan satu persatu. Yang kami hormati Ketua masing-masing DPD Kabupaten dan Kota, Jurai, DPC, Suku, dan Komunitas Perempuan Minang. Yang kami hormati